Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer ek ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, depi laser Umm Wildan. Assalamu alaikum, si enn dimoun li fer woudou lematin, answit li met soset e soulie, li al travay, eski so woudou kase? Si so woudou kase, li refer woudou, li bizin tir so soulie ouswa li pas so lame lor so soulie? E osi, avek ki lame fer masa lor soset oubien soulie? Alor, nou gagn drwa dan hadis e dan bann pratik de bann sahaba, nou kapav fer masa lor mokasin, ki vedir lor enn soulie an lapo, vedir ki monte lao, kouma soset, oubien enn soset epe, oubien enn soset ki mins, me selman li pa transparan, nou kapav fer masa lor sandalet, nou kapav fer masa lor sandalet e soset ansam. Savedir, enn dimoun li met soset, plis li met so sandalet, tousala exis dan sunna. Savedir, si enn misie oubien enn madam, li finn fer wazou, e answit li finn met so soset, e apre, li ankor ena wazou mem, li finn met so soulie, so wazou pa ankor kase, li finn met so soset, answit li met so soulie, kan li dan travay, si so wazou inn kase apre sela, li pa gagn neseser ki li tir so soulie pou li fer masa lor so soset. Li kapav fer masa lor so soulie mem, me bann oulama dir, kan li pe fer masa lor so soulie, ki li tous enn parti so soset avek sa masa, ki li tous enn parti so soset avek sa masa. Kouma fer masa? Lame drwat lor lipie drwat e lame gos lor lipie gos, enn sel fwa. Nou pa fer masa, nou pas antie nou lipie. Nou fer sel fwa. Lame drwat lor lipie drwat, enn sel fwa lao. Lame gos lor lipie gos, enn sel fwa lao. Se sa masa ki nou fer konsernan soulie oubien soset oubien sa bann kiksoz ki nou finn detaye la. Kestion anonim, eski enn madam oblize fer louvraz, kwi manze, so travay sa, eski li bizin fer sa? E si li fatige, li trouv sa boukou, eski misie la, eski li ser so responsabilite oubien zis madam ki bizin fer tousala? Normalman, frer an Islam e ser an Islam, travay alamezon, kwi manze, lav linz, li pa enn lobligasion dan enn fason de parle lor enn madam. Me se enn travay ki enn madam sipoze fer, si li pe res lakaz. Me li pa enn lobligasion. Kouma nou konpran sa de kiksoz la? Ki si enn madam, li pa fer li, misie la pa gagn drwa servi sa kouma enn argiman pou fer li, vedir pou fer problem ar li. Me enn madam, si li pa fer sa, kisannla pou fer li? Li sipoze fer li, parski misie la travay. Alor, le zis milie, se ke misie la bizin ena inpe insaniyat, bizin ena inpe, vedir, bizin ena inpe, kouma dir, li bizin inpe zanti, li bizin ena konpasion, li bizin ena respe pou so madam, ki li pa fer madam la vinn kouma enn esklav dan so lakaz, ki li pa inpoz lor madam la kiksoz ki, dayer, pa obligatwar lor li. Li bizin konpran ki madam la pe fer sa de bonn fwa, par lamour pou so misie, pou ki sakenn pran zot responsabilite pou kapav enn lakaz, enn menaz marse. Madam al travay, misie al travay, madam pe roul lakaz. Alor, misie la, li, li bizin ena inpe pitie pou sa madam la. Si arive, travay pe depas limit, misie la bizin met lame dan lapat. Li bizin ed madam la. Li pa kapav asize, lipie gro lipie lor ti lipie, li pe lir zournal, madam la pe rint so lekor, pe rint so kadav, gramatin ziska tanto, pe leve 2 er dimatin, pe kwi manze, ziska inn ariv ler fajar, madam la somey dan so lizie, so Ramadan inn pase dan lakwizinn. Sa nou pa sipoze toler enn kiksoz parey. Enn madam pa sipoze toler enn misie pran li kom enn esklav. Enn madam, li bizin ena realite, li bizin konpran, li bizin et realis, ki li bizin roul so lakaz, pran responsabilite so lakaz, kwi so manze, lav linz, okip zanfan, me selman, fodre pa li met latet dan so, so misie met dan so latet ki enn esklav sa, oubien fodre pa madam la krwar ki si li pa fer sa, li pou gagn lanfer. Ena enn zis milie ki nou bizin adopte ladan. Ki misie la bizin siport so madam, tan ki li kapav, misie la bizin soulaz so madam, li pa donn li difikilte ki li pa kapav sarye, lerla ki, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou satisfe avek nou tou, inshallah. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Nazim S, li pe dir, "Assalamu alaikum, mo ena enn kestion, ki ler exakteman salat tahajjud koumanse? Eski nou kapav fer zikrullah, daroud, istighfar? Me si arive mo pe pans bann kiksoz, eski sa bann azkar la li pou aksepte?" Normalman, frer an Islam, tahajjud, kouma sertin bann oulama finn fer ladiferans, tahajjud se enn salat apre enn somey pandan lanwit. Salat tahajjud, se enn salat apre enn ti som pandan lanwit. Apre Isha, ou'nn dormi 1 er tan, ou'nn leve. Ena sertin bann oulama dir apre lamwatie lanwit. Vedir, sa se tahajjud. Savedir, plito se apre enn somey pandan lanwit, ou leve, sa se tahajjud. Dezieman, si ou pe fer zikrullah, ou pe lir Koran, ou pe fer daroud, ou pe anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan ou lespri pe vwayaze. Alor, ou bizin fer zefor ki ou konsantre dan ou ibadat. Me parfwa arive nou imin nou. Parfwa nou latet fatige, parfwa ena kiksoz ki pe fer nou fatig nou, nou ena ki traka, nou latet manze. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li konpran nou natir. Me selman nou, nou bizin fer zefor. Parfwa, shaytan, li vinn distrer nou. Shaytan, li vinn disturb nou avek bann move panse. Alor, ki nou bizin fer? Nou bizin rod proteksion avek Allah kont shaytan. "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Bann ki fer zefor dan mo semin, mo pou donn li gidans. Nou fer nou zefor, nou. Si nou pe fer zefor pou reziste sa bann panse, nou pe fer zikrullah, nou pe lir Koran, e kom panse la pe kontign vini, Allah pou get zefor ki nou finn fer, e se sa mem ki nou bizin fer, nou fer nou zefor, e Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou ziz nou dapre nou zefor, inshallah. Kestion swivant, enn kestion anonim. Dan mwa Ramadan, mazorite dimoun pou fer salat jamaat lakaz. Eski mo papa, enn per de fami, li gagn drwa fer imam si li asiz lor sez? Wi, enn per de fami, si li konn fer imam, si li kapav lir Koran, e li konn tou bann kondision salat, li fer imam. Si li asiz lor sez, kondision se ke tou bann dimoun alaryer bizin asize. Swa ki zot asiz anba, zot pa deboute kan imam pe asize, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bihi." Finn met imam pou nou swiv li, pou nou, vedir, swiv so leadership. "Fa idha salla qa'iman, fa sallu qiyaman." Kan li fer namaz debout, fer namaz debout. "Wa idha salla jalisan, fa sallu julusan ajma'un." Kan li fer salat asize, fer salat asize deryer li. E sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir sa kan li ti vir deryer, kan li ti pe malad, avan ki li kit dunya, li ale avan li mor. Alor, li finn trouv, kan li pe asize, li vir deryer, apre sa, li trouv tou dimoun pe deboute. Li ti remarke ki tou dimoun pe deboute dan salat. Lerla li finn dir, kan imam asize, ki zot tou asize dan salat. Kestion swivant. Kestion de nou ser Bibi Zainab. Alor, mo marye an desam 2019, mo maryaz finn gagn 4 mwa. Eski mo misie bizin tir zakat lor mo lor? Si ena 85 gram, anote ki sertin lor mo'nn resevwar zour maryaz. Non, pena zakat lor sa lor. Pena zakat lor sa lor. Kestion swivant, mo misie ena enn kont an bank, savings. Li abitie servi ladan an ka de nesesite. An dot mo, ena larzan ki rantre, ki sorti. Eski bizin tir zakat lor la? Ou bizin gete le minimem ki reste pandan enn an. Par exanp, si ou misie ena enn kont, ena 300 000 roupi. Zanvie, ena 300 000. Fevriye, li tir 50 000, res 250 000. Mars, li finn azout 10 000. E avril, li finn tir 20 000. Enn dan lot, li tire, mete, me selman toultan res ena enn benchmark, par exanp, 200 000 roupi reste. Ki, a tit dexanp, li vo 85 gram lor. Savedir, si sa, le minimem ki reste tout au long de lane, li finn res touzour dan lalimit de sa nisab, alor ou tir zakat lor konpletman sa larzan. Vedir, sa larzan ki ena dan ou posesion a lafin de sa kalandriye liner. Savedir, sa minimem ki reste la. Savedir, sa minimem ki reste la, toultan finn res 200 000. Sa over above sa 200 000 la, li rantre, sorti, rantre, sorti, ou pa konsider li. Savedir, le minimem ki reste, sa benchmark la, ou tir 2,5 % de sa larzan la kom zakat. Kestion swivant, de lapar de nou ser AB. E fer iftar avek woudou, eski bizin fer iftar avek woudou? E eski enn madam bizin kouver so latet, mem si pena okenn etranze dan so lakaz, dan sa ler la? E kan nou fer iftar, pa neseser ena woudou. Parey kan nou fer sehri, nou pa neseser ena woudou ni rousel. Ni rousel, ni woudou, nou pa neseser ena kan nou fer sehri oubien woudou, oubien iftar. Me selman kan nou fer salat, nou pou bizin par laswit, kan nou pou fer magrib, oubien kan nou pou fer fajar, nou bizin fer rousel pou nou fer fajar. Nou fer woudou, nou fer rousel, nou fer woudou. E eski bizin kouver latet? Non, pa neseser kouver latet pou fer iftar oubien pou fer sehri, sof si ena bann etranze dan lakaz ki pe fer iftar ansam avek nou, oubien pe fer sehri, nou abiy nou islamikman kouma Islam finn explike. Kestion swivant. Sheikh, anonim, Sheikh, donk, anonim, Sheikh, ou finn dir ki bizin donn enn fitra an natir, 5 liv diri oubien 5 liv diri. E dan bann fanflet e lor zakat e fitra so valer li 100 roupi par personn. Si nou pran 5 liv diri oubien 5 liv dile, so valer plis. Alor, li pe demann enn explikasion. Lakel ki otantik, 100 roupi oubien 5 liv diri, li fer apepre 150 roupi? Alor, bann ki finn fixe fitra 100 roupi, zot finn evalie li par rapor a lafarinn oubien bann fay kalite diri. Bann kalite diri, 5 liv, vedir diri 25 roupi laliv. Li pa neseserman fay dan fason de parle, me li undegraded, li pa bann bon kalite basmati. Li pa enn problem. Li pa enn problem osi lontan ki li enn kiksoz ki manzab. Me 150 roupi, kifer nou dir 150 roupi, parski ki kalite diri ou kontan manze ou? Ou kontan manz fay kalite diri, oubien ou kontan manz bon kalite diri? Me omwin si ou pa'nn donn diri premie grad, me omwin ou donn enn dimoun kan li pe manze, si ou ti pou gagn sa, si ou ti pou dan so plas, ou ti pou kontan, ou ti pou dir alhamdulillah, ou pa ti pou dir get sa, inn donn mwa manze fay kalite diri la, inn res antie. Alor donk, pou set rezon, lideal, se ke nou dir fitra 150 roupi pou si nou pe tir konsernan diri, oubien si nou pe tir dile, li vinn, vedir 5 liv dile so valer. Me seli ki pe tir fitra 100 roupi, li pa enn problem. Me kouma nou dir, se li plito sa ki meyer. Sa ki meyer, se 150 roupi. Alor, kestion swivant de nou frer Isme Z. Mo ena enn som larzan dan labank, me selman li pa fixed deposit. Finn fini 1 an, eski mo bizin tir zakat? Alor, si ou larzan inn ariv benchmark, inn ariv valer 85 gram lor, kan ou konverti 85 gram lor so valer ou larzan fix pandan 1 an, li finn ariv sa valer la, biensir, ou bizin tir zakat 2.5% dan sa larzan. Kestion swivant, touzour de lapar de nou ser, de nou frer Farhaz S. Li dir, ena enn ser pe demande, li ena 300 000 roupi de cash leritaz depi so papa, ki'nn donn li, fer 1 an. Li ena trwa zanfan e li dan deziem nika so misie. So misie pa depans lor li pou so trwa zanfan. Limem li fer depans so trwa zanfan, li enn koutirier e li pena okenn rant fix. Eski bizin ena zakat, eski ena zakat lor sa 300 000 roupi? Si sa 300 000 roupi sa madam inn gagne, finn res fix, vedir li finn res 300 000 roupi, oubien li finn res touzour dan lalimit ki li vo 85 gram lor pandan 1 an, wi, ena zakat. Kan pena zakat, si madam la, li dan enn sitiasion kot li gagn 300 000 roupi, tou le mwa li pe servi ladan, li pe servi ladan, finalman ariv lafin lane, 300 000 vinn 150 000. Biensir, pena zakat. Pa pou ena zakat. Me si li fix, li res larzan la, ki vedir li ena lezot sours ki li pe kapav debriye, alor lor so larzan ena zakat. E finalman, nou dernie kestion de nou frer Zahir I. Kan nou rat enn pilie dan namaz, kouma nou koriz li? Sa osi, se enn size ki demann boukou elaborasion. Pilie vedir normalman nou koriz li, pa selman avek sizda sahou. Parfwa nou pou bizin ranplas enn rakat. Parfwa nou pou bizin ranplas swalat la konpletman. Savedir ena boukou explikasion lor la, e tousala, inshallah, li pou vini dan bann sesion swivant par la permision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.